Tina. Sabab pitih cuma nak babomok di dalam tu, Mak. Tu pasan dari Mak Itang. Mak Itang. Damen tu coklat lakek ni. Dah? Damen tu coklat lakek ni. Jadi goyang dulu. Oh, nah. Nan damen tu coklat lakek tu nah. Jan digoyang tu lai. Ndak ka tangga tu. Oh. Damen pernah mangecek, payah mancari pitih ko nai. Oh, jadi tukang kobek galam ko damen kenapa? Nah. Damen pernah mangecek dulu nah. Mancari pitih ko payah mana. Jadi tukang kobek baralah mau jadi tarabang dulu. Akhirnyo kan dibalanjo-lanjo tu iko. Kan latih kan damen tu. Tarimo kasih, Apak Wali Dayah Jemoi, lai turun juo malam kini, tapi dah Sutan Mudo nan kamari. Kalau urang Tanah Abang lah ka kami gili, iyo samo jo manggili itiak mati, samo jo manggili lah itiak mati. Oi, Moris sajo kini nan alaweh, oi damen oi, saku-saku bajaik pulo, sajak dulu bacando iko. Bapasan pulo ka damen. Itu pitih di rantau tu, damen. Salamo kami manongkang, kami agiah jo pitih dulu. Itu pasan Intan. Iyo, iyo, iyo. Damen sampai kini masih dek corona, da Intan oi. Mako gak baimai inyo samulam ko. Oi, sudah iko ka naiak haji pulo. Bataruih tarang tak baabana, bedo mangicuah tahu juo, sadang urang kampuang manyumbang pulo. Jan mintak infus ka Haji Manto, oi damen oi. Dari saku-saku kaluakan kini, dari saku surang kaluakan kini. Kalau Pak Haji Manto nan ka dibaco, sakali kaluanyo ndak ka muko lai, sakali kaluanyo ndak sato lai. Nan jadal, bapasan pulo ka Intan, nan jaleh bana dek Ina bak damen tu. Kalau di siko Tarijal, kancang nyo ka muko tu mah. Tapi kalau ndak tu Tarijal, arap ka muko. Ko asli dari Tanah Abang ko, Rizal. Ah, ko asli Tanah Abang, eh. Tapi kamari, Pi, tapi kalau tengah siko. Ah, tu ganjil pulo. Itu. Ah, pambagian samo rato. Pambagian samo rato, tapi warnanyo beda-beda. Ado nan ungu, ado nan coklat. Ajan nan kanai ati jo nan lai kaluaan tu. Ah, ko dari damen. Jan kanai ati jo nan lai, kalau pitih dak namuah. Oh. Hah? Ai. Damen. Sawer damen ko tu panjang lagu tu satu tu yo. Oh, damen. Sajumlah panjang lagu tu apo pandai? Dari Dadal bapasan pulo ka damen. Kalau sawer damen nan bantuak itu, sekadar untuak papanjang lagunyo tu damen. Acok kelak sajo tu nampak. Dadal pandai lo bantuak itu. Babagi-bagi candonyo sayang, oi damen oi. Nan tali bulek tak diagiahnyo, caliak caniago lah kencong galaknyo. Lah sakarek umua di rantau urang, tibo di kampuang lah maijau warnanyo, tibo di kampuang lah maijau warnanyo. Sadangkan urang kampuang dek warna biru, oi damen oi. Di Tanah Abang ijau-ijau sajo, di Tanah Abang ijau-ijau sajo. Di siko denai mangko karagu, iyo lai pai marantau salamo ko, atau hanyo manyuruak di rumah sajo. Ah, dari damen, bapasan pulo ka Rina. Asal Ina ketahui, di Tanah Abang, musim corona kapatang ko, Ina. Jan dipandang kadang keteknyo, nah. Tulus mah, Samen. Oh, tulus. Di meja satu, ai Damen duduak, nan kanduang, ai Pak Haji Manto lai bagurau, tapi sarik bana mangir ka mukonyo. Mungkin sudah iko Ina ka gapuak, lah 20 tahun jo Damen bagurau, baru sakali kini nan manarimo. Pak Dewan, selamat malam. Kapan kita ke Padang lagi, Pak Dewan? Tarimo kasih banyak-banyak, Damen nan kanduang, lah salamo iko baru kini manarimo. Nan lah jadi ako maundiang agak inyo. Oi, bara bana tak malu, tak akan nan kamu jaleh lah tidaronyo. Oi, tidaronyo dah jai, oi. Sajak bacarai jo urang Cipang nan sudah kamenan, batambah tinggi lah tu sebonyo, batambah tinggi lah tu sebonyo. Kencang-kencang mutaji, Pak. Oi, jikok takana urang nan hilang, pandanglah kami lah bayangan inyo, pandang kami bayangan inyo. Ya, ya, deh. Op, dah punya apa, Bina? Nanti awak sudah menonton nanti aja, Pak. Dari jauh-jauh pamenan, kato bajameh gayuang basambuik. Yanti, awak sakadar manonton Yanti jo kamari nyo, Ti. Ndak ado labiah pado itu. Di papanjang setelah manjalang kito aja. Pada jai. Pesan tadi ado ka Busen. Dia tanyo niniak baliak, kita mau nunggu. Demam, benar tu saya demam. Siap. Tanyo niniak aja. Eh, demam betul. Pasan ka ibu dosen, tolong tanyokan niniak. Sadang domam mungkin ingat atau dalam apa nyo kini ko? Bu dosen tolong tanyokan. Iya. Oi, urang jantan alun mandapek, oi, Mak Iroi, patenggangkan baadek da Sutan Mudo, patenggangkan baadek da Sutan Mudo. Kaluakan baa da Sutan gak saketek, nak tambah lamak bunyi orgen samalam ko, nak batalun-talun saluang maumbiang nangko. Mangkonyo niniak agak taintuak, oi, atuak, oi. Sadang duo lah tangah tigo, sadang lunak bana nyo samalam ko. Ulang nah tanyo dek Ina, liak aku tanyo Ina kan. Ah, ulang tanyo kan dek Ina baliak, aku tu patanyo nyo tu Ina. Lo nah. Kana iyo niniak oi sadang mabuak, oh lalai oi. Cako sanjonyo katokan pulo, sadang duo tangah tigo. Bapasan niniak ka bakeh atuak, nan asam-asam carikan pulo, ai nan asam-asam pada nan asam-asam tu dari oto ado asam kapeh sasuai gini. Iyo, amai ambo sadang bakandak nan masam-masam. Tu ado di ateh oto asam kapeh sudah babali tu. Bialah dak bapulang lagi, alah, amai. Sasoi. Sasoi. Ndak ka jauah mancari tu. Sadang ado di ateh oto. Kito baca sudah mulai. Tadi ni kopi, Mak. Inyo mancari ka jando lamo, inyo lah pulang ka jando lamo. Ladeh. Yalah, tu lah panjang pulo lagu ka Bujang Marando. Yo, lagu kito banyak pulo, ditinggakan dulu ka Bujang Marando, dialih lagu ka nan lain. Patah jaleh dulu, 20.000 lagu bagandakan, pisau pamato duo. Dari Pak Guru, Bang Ir, dan Sutan Mudo. Tolong Yanti bana nan partamo di lagu tadi tu. Cuma bapasan Pak Guru di siko, sampaikan lagu ka gunjainyo. Bialah pisau pamato duo, tajam buliah ka nan lain, asal ka Pak Guru maja sajo. Lah ditikam di kita, sudah tu naiak pulo di kita. Pisau mato duo. Sasilet lagu nak. Iyo, sasilet. Pisau mato duo. Yo, kok raso, kok raso tu, ah? Kok raso, ndak raso. Ndak raso. Sabar kandaknyo. Sabar, sabar. Lagu urang banyak. Selamat malam semuanya. Iya, iya, iya. Selamat menonton, semoga jaringan ancak. Mana tinggi sekolah tambah menang. Iyolah, tinggi. Deh, lo, tai. Mohon maaf, talambek ambo manyampaikan pasan tuan rumah sabanta ko. Kapado dunsanak kami nan lah tibo pado malam kini ko, indak disabuikkan namo ciek-ciek, indak diimbaukan ka surang-surang. Kandak parmintaan dari tuan rumah, makan basamo-samo dulu. Tu pasan tuan rumah sabanta ko. Selamat datang kepada Bapak Bang Mike, apa kabarmu? Yang baru sampai. Sadang amuah. Malapihan dari Pak Wali Nagari puaso patang, Bang Mike. Ucapan selamat datang kepada Bapak Epi Dharma nan baru sampai. Ucapan terima kasih nan lah malangkahkan kaki maayunkan tangan. Lai datang Pak Epi Dharma malam kini ko dari Pak Wali Minangkabau. Mantan wakil bupati Tanah Datar. Siapa tu? Mantan bupati, wakil bupati. Oh, benar. Tapi lagu Sero minta ka DJ bagian musiknya musik standar. Dan ado lagu dipapanjang, lagu dari Trio Kasero. Cuma minta ka DJ, dan musiknyo musik standar. Itu kadang-kadang. Pakai musik standar. Nan ndak standar bagaimana? Ndak katuju ba-DJ lah dah. Ya. Nyo urang lamo. Ya, nan tak DJ santai. Yang poik lagunyo, ya. Yang poik musiknyo, poik. Ya, sekadar pasan dari tuan rumah sabanta ko, dek karano hidangan juadah lah tasadio. Ya, kapado dunsanak tamu-tamu kami nan hadir kasado tu, makan dulu permintaan dari tuan rumah. Dulu, ha, makan tadi nansah. Pak. Datang mudo. Den palu anak ka dado, pi buang pak guru di dado. Nah, jadi pasan dari Sutan Mudo ka Yati. Dipaluak anak ka dado, nan pak guru bawa pulo paluak ka dado. Jadi, jadi. Lola, lihat kan. Pabolo pak guru paluak ka dado, gorak buat. Baduo lah ni anak. Lambek keduanya, Deng. Sebelum ref, ya. Dek cinta. Dek cinta. Maharnyo. Mahar. Pak agak sayu mato dak, Mak Ru? Galunak bulu. Tes DNA sudah ko lu nyo. Sawer, sawer. Ah. Piti hijau-hijau. Gita sotiang asa kantuak. Kantuak gita. Udah bukan mamato, menikmati suara yang kalau ndak ditukar, ini tadi kan dari DJ ke standar, ndak ka manggendang-gendang, ka mando hitam itu. Dan dadal. Dadal ko bukan mamato berarti. tapi menikmati suaro Yanti nan sabananyo. Kalau ndak dituka musik DJ ka standar tadi, ndak ka manggeleng-geleng kapalo Desta Mudo. Papanjang lagu. Papanjang lagu Yanti ni baliak. Mako ikhlas baliak dari tadi. Apa guru je baru? Makin kamari makin barubah-barubah juo warna. Ya, alhamdulillah. Asal sakardus juo pada. Beko mau sudah daring keluar. Hah? Sudah daring keluar. Oi, Pak Guru, maharnyo ka sia jo sayang. Limo ribu. 20 ribu. 20 ribu. 20 ribu. 50 ribu. Lu banyak ni, Bang, Mek. Tambah selelo. Maksud tadi, dan dia batanyo pulo ka Yanti. Dari Dadal lah turun ni Ungku Sukawati. Dari Pak Guru nampak kecek baru. Hah? Ayo, weh, nanti nak tadanga urang banyak. Dari Pak Guru, Uda Intan, dari tadi lah ampek kali, dari Dapidang alun juo, di siko rusuah dalam hati. Uda Pidang, sayang indak panah lamo. Langsung jawab, Uda Pidang. Tapi, kalau sakitu-sakitu pandai tu Pidang. Ya. Beko baonggok yo, tu baonggok yo. Ado tu sudah ciek tapi. Kalau model itu pandai pulo Uda Pidang nanti. Saonggok bantuak itu. Ndak paralu nak saonggok banyak tu. Uda Pidang ciek jadi tapi padek. Aman nanti ya tibo ko. Ha, saonggok ketek-ketek, Uda Pidang. Oh, saonggok tapi maco ketek. Uda Pidang ciek tapi ikan padang itu. Ka pulang beko honor. Itu ka pulang. Oh. Dari Desta Mudo. Tolong Pak Guru basalam Yati sakali. Ya. Ko kandak dari Desta Mudo ka Pak Guru. Tolong Pak Guru basalam jo Yati sakali lai. Kan kini kan masih dalam suasana hari raya. Basalam, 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 basalam. Banyaknyo. Ha. Jo Pak Guru jo Yati. Lah dulu tau. Kok saketek banyaknyo, jo Pak Guru jo Yati. Ha, itu nampak kini. Ha, itu nampak dulu kini. Tarik hati. Oi saketek, tambah saketek, lamo-lamo sagunuang juo, tapi dalam turun juo, di siko den naiak mangko ka beno. Dek Uda Pidang, buktikan pulo lah di malam ko. Apa tadi Pak Wali bilang? Den paluak Pak Guru ka dado. Nah, baralan batu jati, kandak dari Pak Wali Minang, den paluak Pak Guru ka dado. Itu ti. Nah, jako mandanga kalau mampaluak Pak Guru, ilang suaro ati. Kini ko lai kalua. Jalan lagi panguruhnyo. Gamang-gamang mimpi manyeso, mulo nan babaranduo. Kini pisah babatua duo, samoga jangka duo, Pak Guru pancik di hulunyo. Gana-gana si aia mato, dek paluak Pak Guru ka dado. Samakin malam kurang baco, cinto babagi duo. Bapak Guru. Ulang lai, Ti, ko request lai. Ulang baliak, Ti, aku request lai. Bialah ngenek-ngenek, tapi nyanyang kan. Nyanyang. Nyanyang. Iyo, Nyang. Amuah, pokoknyo basalam, mah kainak pulo. Sudah iko naiak niniak ciek, ako di. Deh. Niniak naiak, ako tu niniak. Ako tu niniak. Deh. Model ko warna dah, ha? Wah. Wah, iko warna, eh? Iyo. Iko, Pak Guru. Wah. Iko warna. Sudayanti, niniak pulo lai. Pak Haji tak ado dia. Dalam galang mimpi manyeso, bulan baduo. Kini pisang bamato duo, samo tajam kaduonyo, bak guru tapancik di hulunyo. Ganang-ganang si aia mato, den balok baguru ka dado. Lagu bapanjang makin sero, Damen suruahlah pulang kalau nak ka Bajubang. Cinta babawa, nyawa kami taruhannyo. Dari Datuak Mudo, dipapanjang lagu nan iko. Lagu taraso samakin sero malam kini. Cuma pasal pulo ka Damen, Damen rancak pulang tu lah Damen, pado duduak lompak di siko je. Naiak, niniak. Ah, niniak naiak. Dari Atuk. Ah, dari Atuk. Ah, jadi iko ah. Kalau Atuk namo juo naiak. Naiak, naiak. Ah, jadi kita dulu. Yo, nanti mau dulu tu. Ah, kemudian ka Datuak Mudo. Ton. Ah, tu. Lenggang Parasaian tu apo lagu tu, ah? Dendang Perantauan, dah. Lenggang Parasaian. Lenggang Parasaian. Ah, lagu. Kok salah ngape tu, En? Cubo liek liriknyo. Kuraso dadai sayang, tali kasiah udara, kareta babego-bego, dijalin jo bana. Ah, sabanta kita. Ulang lai, Niak. Kita iko, abah itu rancaknyo ni, Niak. Tak ado serikat lah. Nah. Niak lah sorang-sorang. Ulang lai, Niak. Ulang baliak, Niak. Itu rancaknyo, Niak. Tak ado serikatnyo. Inyiak ni surang-surang tu. Ni tak serikat, ulang baliak, Niak. Kok raso dadai sayang, tali kasiah udara, kareta bamego-mego, dijalin jo bana suko. Puji cinto, ditandai jo kasiah sayang. Tuan Tangida. Lagu nan iko dipapanjang bapasan pulo ka Sutan Mudo. Sutan Mudo mako kancang ka muko batu itu. Dek batanduah ka bos Pakanbaru. Pitih Sutan Mudo surang lah kaluakan. Bacando rami tu. Ah, itu pasal Damen saudara. Bukan coki ya. Ah, bukan coki. Ndak tahu lagu ko lagunyo. Ado, ado. Ado, tapi ndak tahu tu lagu. Oh, onde dadai, maharnyo kasiah jo sayang, den tarimo tando. Pernah bujang mati ko. Dijalin barumah tanggo. Nomor bara? Ani bagus ni. Cinto lah lahia parmato sayang. Ndak ado dah kan? Dendang Kaki Limo tu saya duluan. Aja cek. Naiak amai ayo. Bawa galak manih dah je tu. Naiak amai wajo, bawa galak manih dah je, je. Nah, galak baik kan lain? Galak manih bawa daji, cek. Oh, dajai. Ndak ka daji doh. Abih lah dajai. Ani amai baliak, bawa galak manih dajai, cek. Ani amai, galak manih ka dajai, galak baik dah, galak baik dah. Tajalin di paluak ka dado tu lah. Baterian kasek amai sabanta ko bangkek. Tolong jalehkan bana dek amai, bapaluak tajai ka dado tu. Pasan Haji Seng. Maha paluak, maha paluak niniak ko daripado paluak si Yanti. Si Yanti ni bisa paluak ka guru ka dado tu, amai ke muflis. Ah, tari dada, maha pulo paluak amai ko bantuaknyo ka niniak mah. Kalau paluak Yanti ka Pak Guru, cukuik 5.000 sajo. Tapi di amai ko 50.000, maha paluak amai ko kiro. Allah. Mana Jai? Oh, lai dah sio-sio. Pupuik dosen mancari niniak. Ruponyo lai indak sio-sio pupuik dosen mancari niniak. Yo cocok bana jo aduk. Lagu kito panjang. Malah dia mancari, eh. Dicaliak urang, pai mailai, labiah mamaluak ka dado. Ina sia ka dipaluak pulo, lah ragu ina dibueknyo. Pak Haji Manto, ndak ado nak manggarik saketek juo. Kalau ndak bisa mair, nak paluak, ada men je lah nak paluak. Oh, dari Haji Seng, kalau ndak bisa mair, ina paluak. Dameh lah paluak ina. Siapa? Halo, assalamualaikum. Lah di muko. Di Sungai Yak. Mak Haji Sek, Mak Haji Sek, kini duduak dangan dek mamak samalam ko. Jikok damen ka ina paluak. Oi Mak Haji Sek, raso mamaluak boneka pulo. Gamang-gamang mimpi manyeso, mulo den babadan duo. Kini pisau bamato duo, samo tajam kaduonyo, udah pacik di ulunyo. Ganang-ganang si ayah mato, indak ado nan dipaluak malam ko. Mamakiak alang pulau Paco, pado ati den taibo, bia den paluak guliang sajo. Iya, mai salah pulai. Ah, paluaknyo setel limo batu dek nak. Dari Haji Sek lagu dipapanjang, naiak amai agak salah pulai. Di amai lah jaleh nan ka dipaluak. Di ina, paluak sajo di ina, center limo batu dek nak. Terima kasih. Konyol. Dek cinto, abang dai sayang, sayang, den tarimo tando syukur, dijalin barumah tanggo. Buah cinto. Alun baru makan bola malam luang sajo. Kalau kini ko lah, kalau kini ko zaman kini, wah. Kalau dipaturi kan awak itu suo, wah, babayo, wah. Maaf ya, itu, wah. Lagak bagareh, Bang. Ganang. Indak ado ka dipaduak, diagiahlah dari Jisek. Iyo, bapasan ka Paguru Minang, abang tu SI, mamaluak ai. Iyo, sabana dipaluak deh. Bapasan ka Paguru Minang. Cando itu, USA mamaluak. Iyo, bana dipaluak ai. Kalau USA ko kan, kalau Paguru Minang kan paluak dalam mimpi je. Mano? Hari nan sadang pukul 11. Buka deh, Ben. Kampuang jauah nan sadang rami. Sehatnya kau? Ah, alhamdulillah. Ya, jadi, Paguru Rau, tambah pulo dipapanjangkan lagu nan iko lansuang. Ucapan salamat Paguru samalam suntuak. Salam kapado kawan-kawan di sapagurauan, indak basipak jo basisik, indak baiko jo babateh. Ucapan salamat untuak anak kamanakan yang sunatan, semoga capek sehat dan babakti kapado kaduo urang tuo. Dari rumah Rau, lansuang dipapanjang ka indang kaki limo. Ko. Ko Rina, adiak dia dulu tahu mah. Iya. Kenakan tahu je dulu. Iya. Oh, betul. Ko si Gita tu Yanti. Ndeh, sukan. Eh, tu Mak Umbing lah, batigo ya. Ah, lai batigo. Ko Caniago. Ndeh, ko lah. Mape deh ko mah. Kata mape ke nyo. Iya, iya. Joget tapi lambekan gitu. Lagu lamo ibu, nanti patah lo lagu urang banyak. Apa ni sudah ni empat tinggal. Nah, tu. Sadang pukul 11. Hari nan sadang pukul 11, kampuang lanyo jauah nan sadang rami. Di kampuang Abang tu sakali di orgen dekat nah. Eh, malah pemain keyboard tu nan cando manjuraita lagu tu. Amak lagu? Iyo. Kalau lai jaleh tulisan lai, kalau indak kanai tinta, kanai aia tinta. Kanai blacklist. Blacklist. Kalau tagak sambuang rabah, nak pandai muncul. Bantuak tulisan Mak Majo Kayu RI mah. Nak pandai muncul tulisan Mak, Mak. Cubo Mak surang. Ah, buang harian tu lah. Udah awak. Hari nan sadang pukua 11, kampuang hanyo jauah nan sadang rami. Lagu nan iko dipapanjang, bapasan pulo ka kita. Kok kato nan bana dikatokan, dari lubuak ati nan paliang dalam, abih ari babidang pakan, abih pakan babidang bulan, abih siang baganti malam, cando itu bana, musim malam mananti kita salamo ko. Ni kita baliak. Lain. Biasonyo tatakan itu, itu ndak tatakan itu. Ndak pandai natakan itu. Ndak pandai lah, doh lah. Kalau mau indak, ya? Dari dulu lah kurang tatakan mungkin. Ini ndak ado lai. Ha, Pak, masuk ka lain aja. Jo dadal. Jo dadal ko yo. Kalau den dajai ka pai ka Solok, lai sairiang jo dadal sakali. Ko tanyo dari dajai. Tapi dek dajai sairiang tak sairiang, nan pokok pai ka Solok jo, pasti udah tu. Aduh, ini. Kalau dadal, ndak ka mungkin sairiang jo dajai ka Solok doh. Sabab kan baa itu, janjangnyo babaruak. Tu pasan dadal. Hop. Ndak ado putra rao-rao di siko doh. Nan ado di siko, musang malam nyo. Bang Agus Jumarido. Babisiak Damen ka Dajai sabanta. Aia putiah, yo. Nan Damen sudah makan kanyang jo Bukik Gombak sabanta ko, jo Irma Junita. Itu bisiak Damen ka Dajai. Lagu itu panjang. Bapak Ipal. Bapak Ipal nan baru tibo, selamat datang. Dipapanjang 10 taun ka lantunan iko dari Pampaipal. Ucapan salamat pagurau samalam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan, indak basibak jo basisik, indak bainggo jo babateh. Salam dari Pampaipal. 10 taun lai, kito panjang. Pasan saketek ka Pak Epi Darman, sato lah manyumbang Pak samalam ko, ko indak tabao pitih nan merah, jo pitih ladiang ditarimo juo. Indak tabao pitih nan merah, jo pitih ladiang lai ditarimo juo. Tasabuik bana lamo samalam, ka Solok pulo mungkin mancalonnyo. Oi buruak baiak tolong digakan, isuak ko adolah kagunonyo. Buruak jo baiak tolong digakan, isuak ko adolah kagunonyo. Tadi ado tadangar suaro Pak Wali Sungai Kote, kini di ma Pak Wali Sungai Kote, dia maju lah muko sakali. Iyo, dari Haji Sek, cako ado ambo mandanga suaro Pak Wali Sungai Patai. Kini ko ma ndak ado sajo lai. Atau lah pulang, kalau lai majulah sakali-sakali. Oh, musamalam kalau. Dari musamalam, kato bajawek ka urang basambuik. Bapasan ka Karina, kalau nan dulu memang ado baniaik ka Solok, tapi kalau nan kini ko ndak ado niaik dah. Itu pasan dari musamalam. Tak jadi, nah. Ya udah. Jadi tanyo juo Pak Wali Sungai Patai, liau lah pulang sajak cako, di ma lah ko wak ka namuah sampai, jo karate usang sajo bamainnyo, di ma lah ko wak ka namuah sampai, jo karate usang tu bamainnyo. Kini lah tiarok ka Solok, di ma bagurau lai basilo juo. Ai arok dek gadang di mantong bodoh, ai baminjai baluluah juo. Arok dek gadang paguruan bodoh, ai baminjai baluluah juo. Terima kasih. Terima kasih. Ditinggakan dulu, bintang kaki limo, lagu kito dek banyak malam kini, dicapek saketek putaran. Nan jalan mau dunsanak kami manantikan. Barikuik kito naiakkan kandak dari Mair, Pak Guru, lagu bakandakan Hari-Hari Cinto. Yanti naiak partamo, tikam di gitar sudah tu Rina. Jan kareh-kareh Yanti di Hari-Hari Cinto. Di ma bapasan pulo Mair jo Pak Guru, nan adek Yanti jaleh-jaleh. Abih rokok diguluang daun, tiok dibaka padam juo. Abih bulan babilang taun, nan batambuahan bacari juo. Nak duo pantun sairiang, ramilah pasa Payokumbuah, rami dek anak koto nan ampek.